Dahat pagayogan Ida. Inggih. Sangkaning jati sakti lajer degdeg punika inggihan yogan Ida Hyang Betara Teri. Hyang Geni Jaya. Minakadi. Sané pinih utama uningayang titiang wantah Ida Hyang Agni Jaya. Buan kataman yogan Ida. Mapawiwit saking jati kaluihan inggihan puniki, semadi utawi yogan Ida Hyang Agni Jaya. Kancit mijil Panca Bayu. Saking irika raris Ida prasida mukti utawi mikolihang sané ja dados pangajap Idané, makadi punika warih prasida medal wantah punika lalima. Nah. Panca sana. Lanang lanang. Mungguing sané ja prasida punika kapikolihang sajeroning warih utawi putra, punika wantah sami masametonan punika sareng lalima tur maning masuba masuba bawa laki makasami. Maka sami ruaning gedang. Wikik. Asli. wauné mas saking kautaman yogan Idané. Wantah ja kadasarin antuk punika, antuk don biu alas sané kabaos don biu kawigihan. Kaping catur. Yéning kateka ja manut inganan sané kaping patpat kadi putran Ida Hyang Agni Jaya, Ida wantah mapepasih Empu Kuturan. Sané bungsu kocap mangkin. Sané panguntat utawi sané pinih alit nika né mangkin malih atur uningayang titiang. Ya. Empu Pradana. Pasengannya. Tur sampun taler kapicayan nami, Ida wantah mapuspata Ida Empu Bradah tan ja wénten tios. Maka panca magelar wiku. Risa sampun raris duur punika. Putran Idané sami sampun reki pada puput ngamargiang upakara mapudgala maduijati, irika raris Ida magelar wiku utawi sulinggih. Ya. Sedekari raris kocap. Rikanjekan duké sané dumun, sakantun Ida para pandita sané makapanca kantun maraga alit utawi rari. Sareng sami pada ngutamayang Dharma. Nama pawiwit Ida kantun punika alit. Setata punika Ida ngamargiang utawi nglaksanayang sané ja kabaos dharma patut punika. Ya.